Rostomili, dzisio was będę pytał, choć trowy już nie sieczecie, bo je jesień, ale będę was pytał o to, co byście nie jechali se kapkę trowy przy chałupie. A czemu? To zaraz chnet wam rzeknę. Rostomili, jak macie radzi to moi rządzyni, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. Przy każdej chałupie na dziedzinie je takowno maszynka z motorem, co siecze trowę, kwiatki, zieliny, a wszystko, co i wlezie do pyska. Jedni tą trowę dowają do miechów, a wystawiają ku ceście, inksi wyciepują do przykopy, ale są i tacy, co ją niechują aż uschnie, bo mają radzi, jak im kole chałupy wonio sianem. Kiejsi trowę na dziedzinach się bardziej szanowało. W każdej chałupie chowało się jakąś gowieć, krowy, kozy, a barony. To wszystko chciało żrać. Tuż na jaro, w lecie, a jeszcze i na jesień, przez dzień się to wszystko pasło na miedzy. Po południu gazda brał traktor z przyczepką albo tragacz, a jechał nasić trowy, co by bydło miało co żrać, a i przez noc. Tako krowa poradzi furt pyskiem ruszać, furt mleć pyskiem, a pogryzać. Prawi się na to, że krowa ćwiankuje, albo ćwiękuje. Przez całe lato się trowę sikło, a suszyło. Na ostropcach, co by gowiedź miała co żrać w zimie. Żaden ani nie myślał, co by zesieczoną trowę nie jechać na miedzy, co by zgniła, albo ją suć do miechów. Ponikierzy ją dowali do wielkusnych drzywek, a robili z nich kompost. Ale to było hańdowni, a terazy tak robią eny więksi gazdowie. Terazy każdy, jak eny uwidzi, że trowa eny kapkę podrośnie, to ją strzyżą jak rajzy jeży wojoków przy Asyncie. Chnet, jak eny jakiś kwiatek wystawo na miedzy, to już zapuszczają maszynki, a jadą go zabić. Ale to się będzie pomału mienić, bo każdym rokiem je coraz większa posłucha, a uczeni ludzie se wszymli, że pszczoły trzeba ratować, bo zapylają kwiatki. Tuż już, a i we wielkich miastach się robi miedzę w podszczotku betonu. Na takich miedzach się sieje kwiatki. Wody padze z nieba przeogromnie mało. Sami widzicie, że oto eny kapkę ziemię pomoczy, lecykany. Są takie miesiące, że ani kapka nie spadnie. A kaj są jarziny, strumy. A kaje obili, kaje kukurzyca, a ziemnioki. Dycki na jaro, jak wam kole chałupy urośnie miedza z kwiatkami, to ją nie hejcie jakiś czas. Tako trowa zastawi wodę w ziemi, tuż mieni i wyparuje do luftu, a do kwiatków lotają pszczoły, co bierą z waszych kwiatków pruszek, a robią z nich miód. Tym miodem żywią swoje larwy, co by ich było więcej. Pszczoły zapylają kwiatki, co z nich potem rośnie kupa owoców, a zielin, co ich jemy. Tuż nim zapolicie maszynkę, kiero zesiecze, wszystko, co je zielone kole chałupy, to sepyty wszymnijcie, wiele wody poszło do luftu, a wiele pruszku z kwiatków żeście zmitrężyli. Podziwiajcie się za okno, gdyż ta zielona miedza z moiczkami, a inkszymi kwiatkami, ona jest ganz szumna. Kiejsi wielcy malyrze z tego robili obrozki, co terazy one są fest drogi. Idzie posłucha. Tuż nie hejcie aspoń do końca moja tym jedzę, bo uwidzicie, przyjdzie taki czas, że można już nie będzie co siec. Rostomili, macie takie dwa obrazki po moich obu stronach głowy. Jeden obrazek to jest film, co się wam można spodoba, a drugi obrazek to jest taka pytka, co byście subskrybowali mój kanał. Dziękuję bardzo.